Kainda dua-dua sa sinukku cuma marga asa binoto paturturan marga amam na gabe ba raja ni ang giduli hopar di pangkoraw ni raja ni ang burukta marga si Majuta mahititi ulo ni burukta beretta di basa berenami di basa tikyon gabe marang ke mahita nian sa si raja tumibe lanami ima margana saturi parjono sahali mauli ateno horta tomata partengan basa dinaung gonjak tutu dinaung manjaro paso-paso patungan sarebeon beremu gabe lanami guru nami nagbesa da guru kita ima martada si jaro tiku marakuk mamuna ima dari sadarion mahiti kami ima ang binudugna marga siregan langsung onido di hamuna ima haru dinami raja syaturi takas tutu kita dinarap kita nakingan dinamanguduro tubagas jorei langsung mahiti itu tuh dinong sikok di patupa ima paregan legota raja si Majuta maratepuk kami marga siregan ima ulau nagok manggar ada nagok tuhami huda-hudana marga siregan lasido raja nami asa dapat matong di pandokan ina tua-tua asa hot pejawi hot mar bulang-bulang sadia bebe remunai hela nami mangadak boru natong doi boru ditulang alani raja nami di foto hamido nama jaro sinamot tami las di perdua hamido ima sinamoti las soniro naktinya juga laos do di berdua hami itu hamuna ima hadu dinami raja isyaturi mau untuk sono pe raja nami hadu li isyaturi ima bahite sinamot di berutahun las maro hamuna didok hataina dua-dua asam berdalan mahor positiko menurut di topi norabeya untuk susah dia sama sinamot di berutahun amat tadi matama manggogi paso-pasona majudu angge matutu raja nami hadori rak manyakok kita di anak beton sangat batu hamuna pasama sangat batu hamuna raja di hadori mariti anak kota di baca tikyon marang di mahita mariti anak kota ima perenami nagabi ramon boru muna boru rigar nagabi pasubuk bulun ni perenami batu ala ni nang tiamu raja ni ang giduli di baca tikyon inaroha muna pasahato sinamo nagalgay sinamo nagulang ina sinamo munay siya na raja ni ang beruta pada si Majuta di patamahan ito si dua pota mula si raja mangguli pahasohota beruta boru rigar dot hami haduli muna kaulay ala ni nami di hamuna raja ni ang giduli nami na maulay mahami di sinamo giduli batu alam na doon namin ang dihamuna raja ni ang giduli nami di sinamo asosyadia na pinasa ni anak kota markas Majuta to hamuna ang dia matong di pas-pas hatta may tubarpak ko may gano'n mong pakarimang ito ang dia markada sumodolo kasi badulo sumodalan yang kapagtudurata sunod takas mo ngayon pata-pata badulo ni niyon amang bulong na niyon markas Majuta ko gabi markada hululan na sila markas siriga ay daw nung namin ito hamuna raja nami raja yung giduli maritinulog ka diba sa tikyon si Sadaguro mahita habi iburut taon iya mulu di dulu nami buru rigar mon buru taon mulu di dulu muna buru rigar manasida iya rumah suku akaulaw na kanaulia kanaring ka dia tawa buru taon iya hamu di dulu hami ma di budi ulo hami di dulu hamu manang hebat dalan dong nama to hamu na ang dia ma sinamo na pinasa mo non totong ma pakai hami mo dari pas-pas kuhata mo tumarapat ko mo ka pagnaga may ko asa magtanda sumuduro masih batu sumudalan di sinamo na pinasa mo to hami so ni marunong namin di hamuna alay dong namin to hamuna raja yang giduli namin tuhat tama na maso-maso kita na marhamarang ito namin ito asa rabo so matali o putas yung duluto na madok kita na marhamarang di asa tapunak ni si bagading didulu ni tanga pangiringan horas kita na marhamarang di tertakas matudita na si pangiringan so ni marunong namin makaw na tihon sinamot na sinalumuna jalan nang pinasa muna to hami so ni marunong namin kung natin mga dihamuna ang giduli namin lausohon ng doon namin dihamuna markam mahitihami among mo molo di markas rigar buru rigar malaina alay molo di jolo ni markas turi urat turi maho buru alay doon ako tuburuk si Sadaguro do hami do ang giduli nami markas rigar may tingito asa hami kamitsang brahami pasing waktong berekon asa unang arong akka tuwa ka parselisiyet yung makagaling namin darling doon alani hulay magatuburuk pada daw kami magiri nami hami ma among markas turi
atau anak kalian mulu bapa pada siregar di dulu kami mari pudina mulu kami di dulu nasi dia mari pudina berarti secara guru kami dah guru dah imaronok kutu buruk diho bere hasiam ronok kutu lah mangison anggiak matong bari kehiting dulu terus satu pada bakal udah bulan acara pasu-pasu karena pasu-pasu sampai dibalangi si anak udah bulan karena di bahasa tikung lunga takas nak kanian di bahasa raja ni ang dinami bajunya ke pasu-pasu di hamuna beda nami hampir sosok tong dongan yang diberi muson anggiak matong pas pas baru patangkan rumah tangga yang berbagi dan menonton donok tuturangan sabanok tinuhu ikut tingorsan berasa akan pergi kami kesaksian muna asa tahu kamu bergaul berarti tak sulu hari jauh kami tulang seturi kau untuk berdamai asa kami roh lah memudai hamuna doa lau patur reho motung arong akan di hamuna kalian dihonok di hamuna dua di situ dua songgok nasi buruk songgok tunu rame motung arong kamu nanguruk suruh haduan searong mau mesti berdamai Hebat. di botok pun nama dua kok yang beri sarung nah sudah bolu di son Pulahi madok ito patwa ko dito nasi kok barat nungan kabinet ko bawa malah suhotan kung ngarok pinungan kipi berenami burua na sumaha suhotan to ang dia masih pengen ringat to dini beret ko bawa to dini beret ko buru masih pengen ringat to di sini kaya kung grama ito sama tamat ko di bata sirok ito dina naulugabi dodongan ng sorong ito alam doon ko mati botok ko namin ko di son paso-paso pag ko tamat ko di bata asa di dok ko pasan ko sa dulu gajang maay di bodang, tiu maay di sumur, ipas-pas di batame umotok dengan madua, si torok di gajang umur, jalan hut mahamong storok pinopak. Hebat itu. Di berek pulo di bord peso, agilunanga masuk-pasok sa batang di bata, asang gitu takas atong apong ng ape di persabugan buka dia barang, dia kamasuk-pasok para sa panggagas sa konon. Asang dia tapos sa akin pasan putih dulu mga doktor, as takas marumay baru-baru puro magoga. Ito nga sa mata di bata masuko ng hagwa di hamuna. Tubunan mo na anak na bisu. Doa kagoro akan napatas baro ka. Hebat. Dapat namin di berek ko. Doon ulahin ni Mardo to berek sila sa siyon. Wala tupi mo rin garo. Inok sila tuwa. Dak karulupang amak to garirere. Amang dutuan anak to bere. Kan naburuli si pedarap po. Yung burukon. Ko di go ito. Hebat itu. Wala mo na ka. Amang goro namin ka na matula. Hatutong bolong. Doon namin yun sa tikyon. To berek kami. Tulis doha muna, so naman na bugok, so naman wani, pinapato hata matok malateho, umuwi lang majakon haron ni hanap ka udah muna sa tikyon. Ano namin pero na pasu-pasu, tamat-tamat do di batadi hamo kana mahamaranggi. Asarabon ho pangidot ta. So pagdon putara bardului, asang ge matok, so dabo hanggang sulutyo matok, asa tapunak ni si bagading iduluk ni tanga panggiringan. Horas mau sa na mahamaranggi sa duton, dala takas mato di mo mas bayi. Hebat. So ni patuhan namin dia muna. Modal Modal itu hata, modal tema dia mau guru nami, modal tema nang dia nang ang di nami. Gabi mah. Aman. Jadi modal tema dah. Kanyang nami to pat tamat dari bahasa itu, patang umur. Pero itu jadi kan tak dapat apa. Asal lu lah perpuri. Kono bersogo barisan uli. Tuh. Bahwa nong sikot di bepat boleh waktu. Oke, mana? Di ngape joko untuk mau berbeda biron di itu pilih atau di itu ini mau bangun. Hebat itu. Oke. Pataruh kami yang do uning-uning kami masalah kemahan. Gabi. Satabi bahaman amang rajabro, satabi mainan idang soliban, satabi di hamunan, otak atau sahutan, naruh di pesta ujung, niat nanyo, baru dengan super boro, mendapat kamu tulang di pangolio, dalam pasahatong.
solibaran sa tabi ni hamon maliat na ron sa oras sinabi sa nisolo sa isahan man na duwagte na oras man Mula zaman kita arah ni udah tahun itu bahasa saya mengaju-aju kalau mau itu mero di jualan pe karena boleh pe ya itu mah balai dok mah para mengaju kalau itu sakai mah ulus main bahasa betul jelas mah rohaman. Jadi saudi na baru dah mana banyak kali yang didingat deh sakal na nomor 2. Jadi sunguni mana baru dinang ojak ima buru nami gabe parmemu anak mu gabe hilang nami las marhuge di botarion rohami pasatun urus pasamot na baru dah. Jadi boleh botoh hami buru nami on na orang mengajari mahira deh asa boy nasida boy tokale na tokati kitkinengro. Jadi untuk sonok pe na botar pato pahami urus pasamot las rohamate na baru deh orang berasa dileno. Rohan nami mah sesuai dengan udotan tahun 30 bodoh kami roh tusol mendapat tukang made las matu aku jadi pada nami dari pasal tu urus pasal memahami bahwa nama musik ada pertuson nama gawe dalam gawe itu pada urus pasal motor urus nauli sigat yang rapuh pasal kumatu oleh sila sapun pasal kumatu itu pinarimo doa Tuhan marite-hite ulos pasamo ang iyang mahi masih jala horas jala pipisa rumah Tuhan hitaw anak minum ngagabe helatu burukinu ngagabe parumaimu masih ajua kita riak kana hurang pature kita riak kana hurang dekat napasiring mapasalisihan Taurahon maholong na siya Tuhan Tarahon maholong na masiya holongan Rapa ulurin dan lorong tuturunan Anak pinung ngagabe helaku Boruk kinung ngagabe parumaimu masih ajuan horas lain iba mga lakta tuwa man magonan Ihilak po sa Dilimon ang magkatahita. Nagpulang ni Mududa sa Dilimon. Alam mo na yung hilak po mo. Kasi nagpulang marinong magkab. Di borok po. Punto mo kasi madurinang. Asa tingkay ikakot ko kahadoling tuwedat. Kunang sa'yo ng mga hadorinang. Pagkukuncho mo. Ay, cuma parang may moday na. Lagi ko ito manangaharap kayo na ikukuro mga jari-jari para may moday na. Semua ni mahatas yan ako. masih botol pe marah na tulang Bamurbe babatua. Jadi songonima tu boru niba do tu hela niba. Diari na uli di bulan na ringganon. Ima nang majalo pamasu-masu perdoa saripiyok ko boru dohot ko hela sa bagas joroni ko hatta. Matangi yang mahami hula-hula muna. Siyang dia betutu keluarga na langgeng dijoloni masyarakat terlumobi dijoloni Tuhan. Las ipertikyanon boru dohot ko hela. Kubasat tami ima son ulos nagajang sidoro rab. Mol tu sonok pi boru dohot ko hela na boy terbendi si matuam ulos nagajang sidoro rabon las maroham. Asa dohoro masongon hatayin na dotua na madok. Asa hawana ma balu-balu ni hawana ba hay tagaring ma bakuli mo tagaring hawana ba balu-balu na sa ito mo mali ako na anak na malumasari
Boro ba to buha ka jumuna. Asa sa basolu sa at matubot kayo karas. Mapasahat namin ulos na hapal sa rabu sa matuhaga biro manang tukar orasa. Betul lang. Di ako pa di musit namin. Gabi amang. May pasahat ulos na kami ulos selan. Kaya daw majaw na partusi. Berjumpa homoruku Paturasi ado papi Sayurang lupa hoinan Madumut si batu ami Asa tedang boruni raja ho Sikoru dari dolok di Purbatua Dua anak dohot boru Jalan sehat sahur batua Tadi yang kima boruku Masih ajua-jua Dari nando Oke laki Imot maparandang diutupi Dicoloni patitai Tunda sojani ho bersirang Sosinirang di hamatea Idohatan itu hadir Tunda sojani ho bersirang Sosinirang di hamatea Idohatan itu hadir Labatan ni Madar Hera Bulu pun anon Ulau Di bagasan huta Marang di hula-hulamu Marga siregar Ikut tomon Pakiamuna Nalahong marhubas Nasmarwamuna Minasana di Tuhani Tusoboi siramoni Osmarohan Inang morumi Doaku gawin Saur batua Tol ini mangurut pamarai kami duloto hamu masih pamarai sunanate lasorohan nami alani ramanya komeda tima tu hela nami dukuru nami nate pasorohan nami di hamuna pamarai di sorohan pasar tenuros boleh tu sono pena buat terpatu pahami dapat di depan kawan tua-tua angke matong gajah beri tagabi gajah beri tauras di nami tu akan titik ro asa sama sululas itu memadu tolena sama temulas on seorang mapanggabian rumah orang soras madu pesan sampai kan oke ini tamburu sampai cepat Mengarah batu dua Opun apa? lagi asa dapat betul di patokan indah tua-tua balik tempat gabe tu budal sekaduan hari muma gabe dia karena mana-mana kita mari woto ala tetap kamu nebek kami masih paloroan satu sangat maita tempat gabian put bahor soras oke lasuruhanam diaret tamunan te bertusona pena gue terpatu pahami ulah saya pamada petuk kamuna imana puru nami las maruhamuna asa didok hataina tua-tua asa saat basuru ditugu madot holena saat matong ulah soru mapanggabian mawar soras oke jadi akabur imam marhidi dulu to dari sedarion lasuruhanami karena mobil mei yang murunami sima juta ima dihamuna among kamu murunami berarti sono pena boina yang terpatu pahami ulah saya bangun langsung marhamuna te gabi tu lang gabi basuru las itu kumada tu holena saat matong ulah to soru mapanggabian ma soras imarate atau amburu Jihoy nang alagya ang
tua-tua mada kalau mulai mainnya pengguna udah jadi dulu. Tujuh mau nak maksimal tua ini mana saja. Madu tu nak baru. Ya kita mana beri sabuna sana anak ibunya beri saya Madu tu. saat bertemu sejarah bunga sana benang buat jalan pas waktu persari yang di Basero cara mahito juga ben saat Madu. Las maruhani burut tadu hilat tate. Dangi disongoni ma di hoboru. Ison rohami sian kepengurusan ni Syarikat Maria Badar. Mau tu songonope ulos na boy tarpatu pani Syarikat las maroha mate majalosa. Naposo. Serhat amay na? Ina? Kau hak mahawi bagaimana partus. Kami. Semoga langgeng sampai sahur tua. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Pokoknya tuang dinami si Matinta berju-berju mau menganjol dinamion. Mungkin di pada manapun 100 tahun lebih mau dibuat kalau dia pandangna. Ala ang dinamion siap udah do dan harus diboto silana masih butuh ajaran. Tuang giku penang sini ya, roh harus sama kakakmu mendokon selamat berbahagia berju-berju mau dalam gidaku semua tuamu tuhan harulimu tuh kaidamu terutama tuh suamimu
Bigi maka poda naking nagudang di pasahat apa na tua-tua semuni akan dari pasahat di pendeta kum di gereja menjadi keluarga. Roham di sonanggi pasahat tong sotik unang bereng sedia gana. Memasyak kami aku peribanu roh itu mudang jeda. Jalan mohon dengan senang hati melatih. Masa tamu. Juru pasar apa juru? Kamu ni kan dia lah. Ya, kalau dia itu apa? Tadi dah. Oh, tadi dah ikuti. Apa ni dah? Tetap ikut tu. Oke, nantilah apa bersih. Oke. Jadi permusik. Merry Christmas. Yang bersungit silakan bersungit. Ya. Tidak dipungut biaya, cuma modal perasaan saja ya. Oke. Music. Terpesona manis manja senyummu, ku tergila-gila.
so lima dihita na sa rombongan natin. Terlumubi may doon sa kuta namin. Ati karong dope. Kung naman natin, at oras sa 1 gula-gula. Jadi, so ano naman bro? Gabi ito lang gabi. Ala arong go, ala situasyon do abad, ala arong kiriman, ate ulo sa te, totoo ko pa sa to na ito ang mga. Ikira man langsung. Sa diyo, napula be, 3 on. Tulupulo ang puro, tulupulo. Nagkama puro na Kung tulupulo. makiriman, ala situasi. Tolo. Tay juga sadali mas pasana tua muna. Jadi sono do hamu bere jadi ta sono bala sono sa tabar lo dan boya ro akatulang sekarang tapi jadi orang do kiriman na lasma rohani bereku jaka lasma boy terpenuhi akatulang lo jadi sa sono tadi dokter bitang na muris o puno sa borok harap pila muris bor bitutorok jadi ayun tapos ito apa dito mo siguro di ba talo na tua hindi may tadi parol sa nisuru sa matibutian nunga sa tanong juga sa lipeon sa mapangkabihan sa tuparorasa para musin namin kasih Merry Christmas! Butali-tali, bona dipisah, bona ditemu, irang bersuga-suga. Orang sehari, doa bertadang, tapi terolong si regar magalua. Irang magalung, terpani hamolong, tergerindang-dindang-dong, tergerindang-dindang-dong. Irang magalung, terpani hamolong, tergerindang-dindang-dong, tergerindang-dindang-dong. Orang sehari doa bertandang, tapi terolong si regar magalua. Irang magalung, terpani hamolong, tergerindang-dindang-dong, tergerindang-dindang-dong. Irang magalung, terpani hamolong, tergerindang-dindang-dong, tergerindang-dindang-dong. Ayo tulang, sampai kamu doain tulang. Oke.
bisa Si bucu di hotel, isenda di erdeng, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bucu di hotel, Roma hotuson, si boru di tulang. Jari-jari 10 orang-orang, ujung nai masih gajangi orang-orang. Jok-jok kami permusik orang-orang, jolo hamida marsatari orang-orang. Erdeng di erdeng, si bucu di hotan, isena di erdeng, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bucu di hotan, Roma hotuson, si boru di tulang. Togu urat ni bulu orang-orang, toguan urat ni padang orang-orang. Togu ni dok ni orang-orang, toguan ni dok ni padang orang-orang. Erdeng di erdeng, si bucu di hotan, isena di erdeng, si boru di tulang. Erdeng di erdeng, si bucu di hotan, Roma hotuson, si boru di tulang. Horas matutu, horas. Tablungoy ba lang tu ibotoku upumonang. Multukun pe sangoron haroro nami manang mide ni ulos na hupasata niya non lasmano hani dokku majalo songoni nang berekul na lao leberu marhazawata butima nasahab matu bapak kan mau ko nakan ade cara hata mai date dari pinta magorak kodak keluarga ni lain na baru mengolion sanggil matutu sada rohamu law mangalului siluluanmu tumi pangratop yamu sanggil matutu naba keperseludian naba kana sakap ni rohamu na soani masyak kami hula-hula na marcidodohot butima na pardo sale hatakon tu napuru malate para buru saunare di bagas sadarion nungga tapasa ada keluarga di bagas tonga-tonga jabu muna naing opena buru saya tapasa nama na buru tujulon nerion asa ada anak masong hatane na tua-tua adur haduka mata kudu lebu ada hati-hati tu kudu rombo nanang satu sahur matua mana buru satu nomor ini betul tuh sok soni matu nang hamu namar hamarangi awang baru nami naking nga papereng kami sa tayo sa ulo kamu asa daw na kumasong na tua asa balita mabagabe tumudar sa taduan ari mo na gabi ala na ngawer kami umars paluluan betul lang ope dia mo na dua bere ko baru nami selamat berbahagialah kalian untuk kalian berdua mulai sekarang kalian bukan lagi dua dengan satu karena tadi udah di MS batu sama perlingkungan si Boro ama tadi batado sini tua puji kami untuk kami hula-hula saru bama kodang mula-mula las padung ramang matu kodak sampai gabe manggabe kodang mula-mulai marmula madudu gabe marmula horas daka boru namet tauluna bama kodang liati gabe lang musi ya ay ko sa senotla Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ah, say, goes
Navidad, Feliz Navidad, próspero felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Yeah. Something don't do, yeah. Naroon si Paluay, hallelujah. Paluwa kong nanisiyay, hallelujah. Siya rotin si Molisi, hallelujah. Di Paluwa Tuhan Jesus, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Nung naroon si Paluay, hallelujah. Paluwa kong nanisiyay, hallelujah. Jadi na pinasahap muna doon tangyang ni hamuhula-hula namin asa maragwar sa mudulog barbona sa ngunugan bertanda sa ngun adiyan bersibatudo sa modelan dihagabiyon ni bere muna doon buru muna tuzulong nariyon bilas kerohan namin untuk susadia sopa-sopa namin tuh hamuhula-hula namin sa luhut na las maroha mo ilok na tuwa-tuwa daksudat pulong naksoka dia daksudat uhun susap bahwa tuk hula-hula tuk pesisi batu palju sadia tuk sama dia berharap nami di hamu hula-hula na belas marohamu saluna sido buti mahami tulang jadi amak pada nami asa barhat kami manoka hula-hula nami on bamba jadi kami kontang besada tak besada kami mah Sainonganan dituhani, toho di padalan mi. Jalamar si Hotman, Rohamani opatai. Sainonganan dituhani, toho di padalan mi. Nangolohomanin bilto siyamun na hampiran sa lirik monumi say haloti tatok todo ni Tuhan Dewata asa marutuko marmulia di nasalak kami lot monumi say pirma toti monomaol pedalami morat besi Porsanan mi unang mabiar hodisi ay naman tasok ulat tayo Riz naman warong natin jalan kurang-kurang gorang-gorang banyak kamu gorang-gorang Jalamar si Hokman Rohamani opatai nasopasok buwan naon somot tusi Joshua unang di Tuhan Dewata ay donasitong narumikot di nasalak kami doot ngolumin say pirmatodin moromaol pedalami morat besi porsanan di muna betina huzungi hamba betina Ibe amang parusi kali. Dari tulang dari Damang magodak kasaran ni. dari mang dari
Saat di solu Saya saat man Datu hotel da horas Horas man Horas matudu Horas saharat na bericik Isoro hani hula-hula muna mabuan ulos sigajang ulos nagajang ulos to rabu dalan ita yang nami mangita matamat ko di bata asang dia sumhatan uloson gajang barita ni hagabiu gajang barita ni habisurum gajang barita ni asangapon jak kuno muna to akarin nang ito don nami tu berek ni soru tu burukku kudak kaya umbur nami na buru nami kuno nga berek kamu ilay di ulos na pasata miyon alay sihiri mo muna ng balga paso-paso sa tuhat tayo do marili-hili pag doon hangap ka tulang mo to kana kurang mo alani don nama tu berek kulo tu buruk kudisom asal pasata men ulosom balas parang daging mo ras parang to di mangulus daging mo mau tinggal ini hari ang kuna mangulus to di amat termertu di basaro soni madon nami tu hamuna asal no hepe yang pande nami kamu kami nami asal pasata mi ulos setor orang urus nagajang di bere nami do di buru nami Gabi tuh balik. Langsung ada tolak pasahatanmu. Langsung amat. Nahu marita hono Nunca tu si palua Dihita jolmao Hasana pun di debata Las rame mari jolma Lomo di dewa di debata Dohita jolmao Aisyah berhidup do bicar Bintang di nahonomi Sumodang ihagolapo Nadi rohatai Hasana pun di debata Las rame mari jolma Lomo di roha di debata Dohita jolmao Dosa Halas di roha goda Nahu marita hono Nunga tu si palua Dihita jolmao dah sudah pulung tak sampai apa dia dah sudah iba ro pada batu hula-hula bersop tu pesi batu palsu saya dia untuk soni pada tulang harorona melas maroha membaca lo harorona men abang pada nabi baba tu habis sahus sop habis tu hula-hula nabi Gabi tuh Gabi. Musik. Sino parlaunia Sisi ngabang rajai Dihaldo merunai Boru lopi yang nauri Dungi termuda rompuri Subang dan sohalau sari
banyak kerajaan udah muna. Ayo nami ma amang boru. Mantu masalah sekohanan baru dipuluk dari lutut dinami. Macalo sopam ni. Ano nami nga pagiro nami ang pasu-pasu tamat-tamat tu di bata. Sihiri mo niya muna sa luna mangburunami na burunami. Ang kaya matopar na yung doon tong dia makka mangburunami ka ng baju. Di bata ma dia makagacang yumong. Bakarin na ito. Do akas ko proper bakarin na ito. So ni man ang dia kalibere nami, dia kaliburunami ka na poso. Asang dia tong dapo so ang tanis dua. Dia mo ka na poso. Asang dia atong dapo so katani uputan na berduri. Asa takkan sama rumah hidup baru-baru rumah gorga. Tabanyak kanok tuhun ang ginalong na. Tidak bayang matamat di batama dia musaluna. Anak nabi itu akan dapat samaroha. Betul sahabat dia muna mangburu nami, naburu nami. Do akabere nami, dari nami besakitong. Nung epe amang buru asal tubuh kami, buru nami do hotel bere nami. Tutungan ibarat muna asal nung epe amang buru terus marohata anon asa untuk kamu memahami masa puri buku tubuh kami bere nami tubuh nami soalnya paduan nami asal ada apa dia nami gondang musik situ guna hutuli asal takas tubuh kami buru nami do bere nami takas atongan jauh asal dia atong sudah kata pasu-pasu nauli pasu-pasu para orang pengajian dapat soalan istitu nama dokon asal nok 10 bisu cuma di 10 sudah ka pasu-pasu na sinaloni bere buru nami do bere nami tutakas ampun di atongan jauh gondang si jogo na hutuli. Asa tahun ini bersebulan tak dihapur nabi terbuas nabi. Ulah sabet tong ulah sabari. Asa pada dihamdikan. Dihamur bulan nabi sirengar. Bulan dan niat banget. Asa Roma amang raja nabi itu so. Tio. Asal dia patung dari tanyang nami. Anaknya teman-teman kelibatan. Asal dia tuh itu dulu kalau kita pakai Roma. Itu bukan mudah mulai Tio. Asal dia ngomong Tio. Tio mah ada mulai pakai dari itu. Jadi Tio baru aku berarti cepat percamonan. Aku minta dengan nami. Oke, dadah videonya lagi terus, dadah dua tangan, hora sin namu toh. Lagi iya, oke dah. Ulos pintura así